Юрӑҫсемпе музыкантсен, артистсемпе музейҫӗсен ӗҫӗ ялан куҫ умӗнче. Ял клубӗ вара мӗнпе сывлать-ха паян? Ҫамрӑксене аталанма майсем ҫителӗклӗ-и? Ҫакна ман ӗҫтешсем Элӗк районӗнчи Ехремкасси ялӗнче тӗпчерӗҫ. Элӗк районӗнчи Ехремкасси культура ҫурчӗ ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансемшӗн пӗрле пуҫтарӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли, пултарулӑха аталантармалли тӗп лапам. Сарпи пултарулӑх ушкӑнне ҫӳрекенсем акӑ ташӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Чапшӑн мар, юратнӑ кураканшӑн тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пултарулӑха аталантарма вара майсем кунта ҫителӗклӗ. 2020 ҫулта эпир ҫак культура ҫуртне модернизаци турӑмӑр. Халь унта ҫӗнӗ сцена тумӗ, костюмсем ҫӗнӗ, аппаратура ҫӗнӗ. Тата кунта питӗ хастар ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Библиотекӑра та хастар ҫынсем, клубра та хастар ҫынсем. Пире савӑнтарать культура ҫуртне ҫамрӑк специалистсем килни. Районта пирӗн 84 ҫын ӗҫлеҫ культура ҫурчӗсенче. Вӗсенчен 80 ҫине ӗнтӗ основной персонал тепӗр эпир. Ҫав юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем килме пуҫларӗҫ. Культура ҫуртне паян пӗчӗкренех юрлама-ташлама кӑмӑлланӑ 28 ҫулти Наталья Яковлева ертсе пырать. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑскер аслисемпе те, ачасемпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Яланах мӗн те пулин ҫӗннине, кӑсӑклине шырама тӑрӑшать. Наталья Андреевна ӗҫлеме пуҫланӑранпа питӗ улшӑнусем нумай пулчӗҫ. Ҫак клуба эпир пурте, мӗнле калас, хаваспах ҫӳретпӗр. Унӑн илемлӗ кулли, унӑн ӑшӑ кӑмӑлӗ пире пурне те илӗртсе тӑрать. Вӑл хавхалантарнипе эпир хаваспах пурте клуба ҫӳретпӗр. Ҫынсемпе ӗҫлеме питӗ юрататӑп, чун парса ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗҫре чун парса ӗҫлемесен ӗҫ каймасть. Питӗ пултаруллӑ ҫынсам ҫӳреҫ пирӗн клуба, ачасам та, аслисам та. Пирӗн культура ҫурчӗ яланах кӗрлесе тӑрать, ачасам та яланах килсе тӑраҫҫӗ, вӑйӑ выляҫҫӗ яланах, ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Кунта вырнаҫнӑ вулавӑш та культура ҫурчӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Кӗнеке вуласа ӑс-тӑна пуянлатнисӗр пуҫне шкул ачисем тавра пӗлӳ кӗтесӗнче Элӗк кил-тӗрӗшре усӑ курнӑ хатӗрсемпе паллашаҫҫӗ. Сӑрпа Хусан чиккине чавакансен паттӑрлӑхне халалласа та кӗтес йӗркеленӗ. Халӗ кӗнеке кӑларма хатӗрленеҫҫӗ. Шашка-шахматла выляма кӑмӑллакансем те час-часах клуба пуҫтарӑнаҫҫӗ. Культура вучахӗнче тӑрӑшакан тараватлӑ та ӗҫчен специалистсем вара хӑйсенчен мӗн килнине туса халӑха пурӑнма, ӗҫлеме хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Александр Отяков.